Na mwanchu muri kubatikana mono korobekana uko niga egotebekana nga zachinde omuntu oyomo nanya kabaga gusiria uguma bwa ekorenga kubatikana mune chinko manya kabaga kanywa chiri sasi negendukirira omwe MCA bwe body yaitibo monskira meki onyanja webego manyikana tabuna enana bwa sokia na kumwachia gekoreki korobekana asawe gatamna nga nonye epari yue korobekanirwa teli ase amagokae nigera sama ko yomujumbe nigabago chukubwatirana elikoyana kiahuna epari yue yanya kabaga korwasigwa na boigo mirobili yonsi na magani yonsi yabarokibwa bu anyare kaba agagokiranibwa rebuya abanafunzi kende kionsi onye mutageta access yo konyora gusino mu MCA konyora no mu chumbe let us address it in a professional way onye ne pare bwato muchando e pare you pado nanye begetase kelbi mboni gatendering ya chakire ngabwata ngateba buna tiganke beke erinde pare yo nyare gokonya abantu abu be ward yane igo para tingo nyara korosiri tukerimo negento geko batendad igo procurement rigento kubuka rero mambio gekore une account twabegete 20 million cha street lights chigo konye account yengima abuna inje nona atebete nango gwana no mugavana erinde tunyare koriyenjera turanyare gokonya abanafunzi aba erinde banyare konyora oburabu botambe epara eri korurogoro mpaka mate is less than 500 meters lakini sikoriye libonyunyu gari nindosetie para ya avocado oje kenyoroga nindosetie para ya buombui nindosetie para ya ndrumo oise kuriye lichi para ichionsi ndoseti eba thana mugara muwe na kiumpe lakini aga para gasinini na ande gatari asende ngakobeku mono una ne excuse emekutano nere yatebigu yabekire egotaite gosarie rieta lakini nabantu baiti botari bantu bare bariri nana ona gotano onde bwensi ochiete korigichi besa nango sariare kende nachi gotenya banafunzi bandamana igoro ya nyamoko gose igoro ya lame kinyakianga gose nana nje ndamotaina just shame on you chikura ngoikachire na ande stiri chikura nyato kunyara koira tagutumeka abana babande bobe mpaka abana omwana akonyora makweri orengo omwana omusinini amakweri totarengera na gose ngochaka tore meroberia amatangase ward ya yaitibo pole sana se family abantu bonse bakenyoro pole na kenyoro Rutland aso gosirio mwana kwaya mwanjete mono na no muchumbo ibakora maigoro ye pareyu muchumbe takobuka itukuri momotaina kwa moire 2 weeks na nyara korosie pare ria yebekerami ayebekerami okachi besa begete muka kwanda kurusia bekerami nje nako batei twa communicate no muchumbe we were in a phone call twakwanire twarengere togokonya banafunzi abo lakini nabarabu mbabwate leadership yabo batosike una na indu tobasigete